Per tge vai en il conclus federal davart la segirezza alimentara? L'onn 2014 è vegnida inoltrada l'iniziativa per la segirezza alimentara. La finamira da quella è da garantir er en l'avegnir la segirezza alimentara en Svizra. Segirezza alimentara vul dir garantir che la populaziun haja a disposiziun da tot temp avunda victualias qualitativamain autas e pajablas. Il Cussegl federal ed il parlament han sustegnì da princip l'intent da l'iniziativa. Intgins puncts eran dentant per els nunclers u betg approvabels. Perquai han els elavurà ina contraproposta. Quella duai garantir er en l'avegnir la segirezza alimentara. Tge sa midass? Sche la contraproposta vegn acceptada, vegnan fixads en la constituziun ils suandants tschintg puncts. Las basas da producziun duain vegnir protegidas, per exempel il terren cultivà u la savida co ch'ins cultivescha e tgira quest terren. Per producir victualias dovri resursas sco aua u substanzas nutritivas. Questas resursas duain vegnir nizzegiadas a moda effizienta. La purschida da victualias duai s'adressar oravant tut tenor ils basegns dals consuments. La purschida da victualias duai vegnir dirigida pli pauc dal stadi e dapli dal martgà. La Svizra è dependenta da bains da l'exteriur, per exempel victualias, ladim u maschinas. Bunas relaziuns commerzialas cun l'exteriur èn perquai importantas. En Svizra vegn bittà davent circa in terz da las victualias. Cun render pli conscienta la populaziun da quest problem pon quests ruments vegnir reducids. Tgenins èn ils arguments dals aderents? La segirezza alimentara è importanta per la populaziun. Il project gida a garantir quella er en l'avegnir. Igl è important da garantir il provediment da victualias derivants da la Svizra e da l'exteriur. Quai vegn fixà uschia en la Constituziun. Tgenins èn ils arguments dals adversaris? Quai che la contraproposta pretenda è gia oz realitad. I n'è betg necessari da fixar quests puncts en la Constituziun. La contraproposta maina mo vinavant la politica agrara actuala. I dovra dentant in'orientaziun fundamentalmain nova. Sche ti vols ch'il conclus federal davart la segirezza alimentara vegnia acceptà, lura votescha gea. Sche ti vols ch'el vegnia refusà, lura votescha na.